Birincisi tarçın. Tamam. Şimdi tarçının ne bir özelliği var? Nasıl gidiyor bizim bu yağların yakmasına yardımcı oluyor? Şimdi genelde vücut yağının yakabilmesi için en önemli özellik insülinin vücutta dengeli, kontrollü salınımını sağlamak. Evet. Tarçın içindeki sinemaldehitten dolayı bu etkiyi sağlıyor. İkincisi yeşil çay. Yeşil çayın içindeki kateşinlerden dolayı yine insülini dengeliyor. Üçüncüsü kara buğday. Kara buğdayın en önemli özelliği aynen insülin düşürücü, kan şekeri dengeleyici ilaçlar kadar yüksek bir şekilde kan şekerini hücrelere almayı sağlayan enzimler var içerisinde. Ve dördüncüsü de zerdeçal. Zerdeçal da inflamasyonu azaltıyor. Vallahi o yüzden harika. çorbaya zerdeçal koyduk. Şimdi siz isterseniz tarçını çayınıza koyabilirsiniz. Çay içebilirsiniz. Kara buğday pilavımız var. Zaten Akdeniz diyetinin bir özelliği değil ama bulgur pilavına alternatif yaptık. Yeşil çayı da öğünlerinizin yanına birer bardak olarak içebilirsiniz. Tüketebiliriz. Şimdi çok güzel bir veterimiz var. Tamam. Hangi yemeği hangisiyle tüketebiliriz? Ve şaşırtmacılı bayağı sorularımız. Bakın nasıl cevaplar aldık. Sonra doğrusunu hocamızdan öğreneceğiz. Buyurun. Merhabalar. Merhabalar. Sizce et ve yoğurt birlikte yenir mi yoksa yenmez mi? Ben yiyenlerdenim, yenir. Öyle olmasa İskender, yoğurt İskender olayı olmaz. O da tercih meselesi. Yani damak tadına bağlı olduğunu düşünüyorum. Ben yiyenlerdenim. Sizce ıspanak ve yoğurt birlikte yenir mi yoksa yenmez mi? Yenmez ama aslında halk arasında hani birlikte yiyorlar. Aslında yenmez. Neden yenmez? Hem demiri öldürüyor, vitamin değeri daha çok düşüyor. O yüzden yenmez. Sizce kuru fasulye ve pilav birlikte yenir mi yoksa yenmez mi? Bence yenir. Çünkü kuru fasulye denince akla pilav geliyor. Pilav denince de akla kuru fasulye geliyor. İkisinde de karbonhidrat var, birbirini tamamlıyor. Sizce çayın içine bal eklenmesi doğru mu yoksa yanlış mı? Doğru. Neden doğru? Çünkü o çayı tatlandırmak için bir şey kullanacaksın. Bu çay olur, şeker olur, üzüm olur, pekmez olur. Sizce zararı olmaz mı bal ekleme? Balın hiçbir zaman bir zararı yoktur. Sizce meyve ve süt birlikte yenir mi yoksa yenmez mi? Bence meyve ve süt birlikte yenmez. Neden yenmez? Neden yenmez? Ya bir kere ben yiyemem. Yani birisi de yerse birisinin yediğini de görürsem rahatsızlık duyuyorum zaten. İkisini bir arada düşünemiyorum açıkçası. Neden peki sizce? Neden? Zararlı mıdır? Bence zararlıdır. Yani midede bir ekşime yapabilir diye düşünüyorum meyveyle sütün. Sizce kahvenin içine süt eklenmesi doğru mu yoksa yanlış mı? Yani doğru yanlışlık kısmında hüküm vermeyeyim ama usule göre bir eksikliği olmaz, yanlış da olmaz. Biz çok küçüklüğümüzden beri de dedemizden de öyle gördük ama orijinal kahve için bahsediyoruz. Gayet de lezzetli olabilir yani. Sizce sebze yemeğinin yanında salata yenir mi yoksa yenmez mi? Kişiye göre değişir. Ben yemem. Ben daha çok balığın yanında seviyorum. Normal yemeklerin, etli yemeğin yanında seviyorum ama ikisi de yeşillik olduğu için ben yemem yani. Ya ne güzel yanıtlar var ya. Ama ne kadar bilinçli. Tabii, gerçekten çok güzel. çoğu da doğru ama yine de sizin de olayınız olsun istiyoruz. Hayır bir kere ne güzel mantıklı cevaplar veriyorlar. Mesela çaya bal konulur mu dediğinde ben şöyle beklemiştim. Hayır asla balın şeyiniz falan etkiler diye düşündüm. Amcamız çok güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde koyalım dedi. 10 puan veriyorum ona buradan. Vallahi harika. Kahvenin içerisine süt eklenir mi? Şimdi kahvenin içerisine süt eklenir. Kahvenin içerisindeki hiçbir besleyici değeri yok olmaz. Hem de şöyle olur, daha uzun süre tok tutar sizi. Ama sütsüz sevenler için de illa süt ekleyecek diye bir kaide yok. Kuru fasulye pirinç pilavı karbonhidrat demiş hanımefendi. Birlikte yenir demiş, yenir mi? Güzel. Şimdi doğru söylemiş, karbonhidrat da kuru fasulye ile pilavın aslında kuru baklagiller yüksek bitkisel protein de içeriyor. Pilavda eksik amino asitleri birlikte alıyorlar ve ete yakın bir öğün yaptığımız için güzelce tüketebiliriz. Kilo problemi olanlarda ben şöyle diyorum. Baklagilleri yoğurtla tüketin. Pilavla değil. Çünkü miktarını da ayırın. Kuru fasulye pilavı da birbirine ayırmayın ya. Ya zayıflarken belirli bir süre ondan sonra zaten sağlıklı yaşam diyecek ama kuru fasulye ile pilav çok müthiş dengeli, amino asit dengesi olan bir öğündür diyebiliriz. Meyve ve süt birlikte yenir mi yoksa yenmez mi? Hanımefendi hatırlatacaksınız, mideye ekşitir yenmez demişti. Hiç yenmesi diye bir kural yok. Öyle diyabetliler meyveyle sütü bir araya da yiyeyim ya da zayıflama diyeti yapıyorum. Bunları yersem kan şekerimi kontrol ederim diye bir şey yok. Meyveyi ayrı ayrı da yiyebilirsiniz, beraber de tüketebilirsiniz. Son olarak et ve yoğurt birlikte yenir mi yoksa yenmez mi? Güzelce de yenir. Hiçbir şekilde etin içindeki demirin yok kalsiyum birbirlerini
yok etmez. Çünkü etin içindeki demirin emilimi hiçbir besinden etkilenmez. Harika, afiyet olsun diyebiliriz. Ve kış aylarında üst solunum yolu enfeksiyonlarının yol açtığı kuru öksürük için doğanın bize sunduğu ilaç nedir acaba diye hocamıza sormak istiyorum. Tek bir ilaç var. Hatmi çiçeği. Zaten öksürük ilaçlarının da temel maddesi hatmi çiçeğidir. Hatmi çiçeği aslında çiçek olarak satılır. Ama şöyle gösterelim hocam, çok güzel bir de ya. Hangi tarafa bakıyorum? Öyle dursak hemen buluruz bir yerden. Zaten görünüyor ekranda da var. Şimdi hatmi çiçeğinin çiçekleri aslında daha çok mide, peptik ülser için çok yararlıdır. Bir de bunun yaprakları var. Benim size tavsiyem kuru öksürük için yapraklarını kullanmanız çiçeğiyle birlikte. Çünkü yapraklarında daha fazla müsilaj dediğimiz bir madde var. Ve bu hem balgam söktürücü hem de öksürüğü giderici etki sağlıyor. 2 tane size tarif getirdim. Tarifler şöyle. Şimdi virüsle savaşan hatmi çiçekli bir içecek de hazırlayacağız. Değil mi hocam? Evet. Bir tane çay hazırlayacağız. Bir tane de güzel bir aslında sütle karıştırılarak daha kolay tüketebileceğimiz. Şimdi sütlü karışımı sizden tavsiyem her gece yatmadan önce bir bardak sıcak olarak içmenizi isteyeceğim. Bir cezveye 1 su bardağı sütü lütfen aktarın. Bu özellikle de gece alevlenen kuru öksürüğün şiddetini azaltmak için yapılan bir tarif. Aynı zamanda birazcık hatmi çiçeği içerisine koyuyorsunuz. Ve bunu güzel bir şekilde, hatmi çiçeği biraz önce söyledim müsilaj yapıda olduğu için hafif sahlep kıvamına gelecek şekilde bir koyulaştırma yapacak. Kısık ateşte güzel bir şekilde bunu demliyorsunuz. Demledikten sonra süzüp bir bardağa alıyorsunuz. 1 tatlı kaşığı bal. Balın içinde glikoz oksidaz denilen bir enzim var. Yine öksürüğe karşı yumuşatıcı etkisi var. Ve biraz tarçınla karıştırıp, tabii süzmeyi unutmayın mutlaka hatmi çiçekli olan sütü. Daha sonra biraz bal, biraz tarçınla karıştırıp gece yatmadan önce tüketiyoruz. Ne kadar sürede etki olur? Yaklaşık 4 gün düzenli olarak akşam içmeye başladığımızda boğaz yumuşaması, kronik olan öksürüğün ve kuru öksürüğün şiddetinin azalmasını görürüz. Bunun dışında gün içerisinde sağlıklı beslenmek, bol su içmek önemli, unutmayalım. Şimdi çayımızı hazırlıyoruz. Yine hatmi çayıyla bir çay yapacağız. Çok güzel bir çay bu. Hatmi çiçeğiyle. Evet, günde 2 kere içebilirsiniz bu çayı. Bir kere sütlü olanını tüketin. İkisini bir arada gün içinde yapmaya gerek yok. Ya sütlü ya da suyla olan. Şimdi yine hatmi çiçeği yapraklarını ve çiçeklerini bir demliğe koyun. Çok az kuru karanfil. Kuru karanfil de boğaz ağrısını alacağı için onu koydum. Ama tabii ki tıbbi tedavilerimiz mutlaka olmalı. Yani kontrolleriniz olmayı unutmayın ama birden gelişti öksürüğünüz. Hemen şiddetini azaltmak için güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Sonra sıcak su koyuyorsunuz. Sıcak suda demlemesini sağlayacağız. Her zaman çaylar demlenmesi 5 ile 8 dakika arasında olmalı. Tabii burada şu anda soğuk su var burada. 5 ile 8 dakika arasında demledikten sonra içine süzün. İçerisine de 1 tatlı kaşığı bal koyup karıştırın. Günde 2 kere de bunu tükettiğinizde öksürüğün şiddetinin azaldığını göreceksiniz. Çocuklar özellikle 4 yaşın üzerinde, onun dışında bütün yetişkinler rahatlıkla tüketebilir. Hamile anneler kullanabilir mi? Rahatlıkla kullanabilir. Emziren anneler kullanabilir mi? Onlar da güvenle kullanabilirler. Çok güzel. Şimdi az önce tabii tohumlardan bahsetmiştik. Tohumları sıklıkla tüketelim diye. Doğanın aslında bize sunduğu en sağlıklı tohumlardan bir tanesi de çörek otu, hepimizin bildiği. Hem antioksidan hem anti-enflamatuar hem de antimikrobiyal özelliğiyle diyabeti önleyici ve tansiyonu düşürücü bir etkiye sahip. Bu kıymetli tohumu hocamız buradayken de sizlerle birlikte konuşalım istedik. Ve aynı zamanda hem zayıflamak hem de bağışıklığımızı korumak için de çok destek oluyor. Çok destekli. Neyle tüketelim? Birinci soru şu olmalı. Ne kadar tüketmeliyiz? Çörek otunu doğal ot mu, yağ mı yoksa hap olarak mı almalıyız? Bir de neyle tüketmeliyiz? Bunlar önemli. Evet. Şimdi çörek otu ile ilgili en önemli şey çörek otu haplarının yüksek miktarda timokinen denilen bir maddeyi içermesinden dolayı karaciğerde enzimleri yükseltebileceği için düzensiz olarak kullanımını önermiyorum. O nedenle tek tavsiyem doğal olarak çörek otunu tohum olarak kullanmak. Günde 2 ile 5 gram arasında, yani bir çay kaşığıyla
bir tatlı kaşığı arasında tüketmek çok önemli. Ben peynirlerin üzerine koyuyorum servis ettiğimizde. Çok yakışıyor. Çok lezzetli. Yoğurda katabiliyorum. Salataların içerisine atıyorum. Yani salataya şöyle bir tatlı kaşığı atın. Kimse hiç fark etmez. Güzelce de o sebzelerle birlikte yersiniz. Ya da en güzeli balla karıştırmak. Bir tatlı kaşığı bala, bir tatlı kaşığı keten tohumunu karıştırıp çörek otunu karıştırıp güzel bir şekilde yiyin, çiğneyin onu. Tohumlarını çiğnemek önemli. Öğütelim mi, öğütmeden mi? Çıt çıt biraz zor oluyor ya. Öğütünce arada kaynıyor. Öğütürsek hemen öğütüp hemen tüketmek lazım. Çünkü onu bekletmeyin. Keten tohumunda da öyle. Bunlar özellikle mesela balıklarda da balıkların yağları okside olmasın diye balıklarda A ve D vitaminleri çok yüksektir. Onların yağlarını korur. Mesela kuru yemişlerin içerisinde de doğal olarak E vitamini vardır. Onlar da yağ asitlerinin okside olmasını engeller. O nedenle öğütmeden kullanmanızı tavsiye ediyorum. Peki. Ama çörek otu hapı kullanmayın rica ediyorum. Karaciğer enzimleri yükseltebilir. O yüzden hekim kontrolünde gerekli indikasyon varsa kullanmakta yarar var. Bağışıklık sistemini de düzenli olarak arttırmak için çörek otu balı güzel bir şekilde karıştırıp rahatlıkla güvenle yiyebiliriz. Son derecede pratik bir bilgi oldu. Önemli bir bilgi oldu. Evet. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.